Malawi Brief. Chakumasanaku makamaka masamba a mchezo momazungulira nkhani yokuti a Vice President Dr. Jane Ansah atula pansi udindo wawo. Koma pa MBC mu nkhani madzulo abwera ndi nkhani yonse ndipo takhala pomwepo kuti mumve zoona zake. Tiyambe ndi nkhani yathu yoyambirira yomwe tati office ya president ndi nduna yatsutsa malipoti omwe akuyenda pa masamba a mchezo oti president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wauza wachiwiri wake Dr. Jane Ansah kuti atule pansi udindo wawo. Muchikata chomwe chasayinidwa ndi mlembi wamkulu mu office a Justin Saidi ati nkhani ndi yabodza chifukwa ziganizo zoterezi zimachokera kwa mtsogoleri wa dziko lino zimakhala mu kalata yomwe imakhala yosayinidwa ndi president motsatira ndime 90 gawo 1 ya malamulo oyendetsera dziko lino. Pamenepa chikalatachi chati anthu asamvere zomwe zikuyenda m'masamba a mchezozi chifukwa ndizongofuna kuwasokeretsa komanso kufuna kuyipitsa mbiri ya boma la president Mutharika. Chikalatachi chapitiriza kunena kuti wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Jane Ansah apitiriza kugwira ntchito zawo monga amanenera malamulo oyendetsera dziko lino komanso azikhala nawo m'misonkhano ya president ndi nduna. Ofisi yafotokoza kuti kusintha kwa ndalama zomwe zaperekedwa ku ofisi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino kwachitika mogwirizana ndi ndondomeko yofuna kusamalira kasakazidwe ka ndalama za boma ndipo izi zachitika mu nthambi ndi maunduna onse. Unduna oona za ntchito watsimikizira Malawi kuti ukukonza ndondomeko zatsopano zothandiza kulimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana ntchito zoposa msinkhu wawo. Malinga ndi commissioner oona za ntchito a Hilale Wayo Nyangulu, ndondomekozi ndi mlozo ofuna kuthana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana pofika mchaka cha 2030. Zambiri mulipotirira Emmanuel Chikonso. Ntchitoyi yomwe inali ya zaka zitatu yofuna kuthana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana zoposa msinkhu wawo amayigwira ndi mabungwe osachepera anayi m'maboma a Lilongwe ndi Ntchisi motsogozedwa ndi bungwe la Save the Children. Ntchitoyi yomwe imalandira thandizo kuchokera ku bungwe la European Union inakwanitsa kuthana ndi nkhani za mchitidwewu zokwana 600 mwa nkhani zoposera 800. Kudzera ku ntchitoyi ana oposa 4000 analandira upangiri ku magawo osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Save the Children, Janet Nkhoma, wati nkofunikira kukonza ndondomeko zomwe zimapereka mlozo wa momwe ntchito yolimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana zoposa msinkhu wawo ingayendere komanso kuthana nawo. Ifeyo chomwe tikupempha wina aliyense ndicho kuti atengepo gawo kuyambira Ministry of Labor, mabungwe osiyanasiyana, inuyonso ngati a media kuti nkhani imeneyi ipite patsogolo. Madonors kupereka funding yokuti ithandizire ndondomeko ifa umakhala mlozo omwe umatithandizira kuti tikamabwera ndi maprogramu tiziona kuti akuyenderana ndi zomwe tili nazo zokhazikika, ndondomeko yokhazikika. Mkulu oona za ntchito ku nduna za ntchito Hilale Wayo Nyangulu ati boma lakonza kale ndondomekozi. Ifeyo ngati kunduna policy tinayiphika ndithu inakafika ndiku mpaka ku cabinet, koma ku cabinet atayiunika imeneji anazaona kuti tikasiyanise ndithu kuti mmene mucha tikemo nkhani za child labor koma tikemonso za child work kuti zikhala ngati kusiyanisa kuti anthu achimvesese bwino. Pakadali pano malipoti amaonetsa kuti ana pafupifupi 2.1 million ndi omwe amakhudzidwa ndi mchitidwewu. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Unduna wa zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono wati wayika ndalama zokwanira 7 billion kwacha kuchokera mu ndondomeko ya chuma ya 2026 mpaka 2027 kuti ulembe ntchito aphunzitsi ambiri m'dziko muno. Nduna ya mundunawu a Bright Msaka alankhula izi pamwambo opereka ma certificate kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro a uphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Nalikule. Olive Pili ali ndi ripoti. Ophunzira 163 ndiwo alandira madigiri atamaliza maphunziro a uphunzitsi za sayansi. Ophunzira awiri alandira madiploma atamalizanso maphunziro ophunzitsa za sayansi, ndipo ophunzira okwana 76 nawo alandira madigiri atamaliza maphunziro.
pokhudza ziyankhulo. Polankhula pa mwambowu, nduna ya maphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Nsaka yati boma ndi lochilimika kutukula maphunziro mdziko muno popeza ndi ngodya imodzi ya chitukuko cha dziko. Ansaka alimbikitsa aphunzitsi omwe amaliza kumene maphunziro awo kuti adziwe cholinga chawo ndi kumagwira ntchito mwa ukadaulo momwe aphunzitsi amayenera kuchitira. Iwo atsindika kuti unduna wawo ulemba ntchito aphunzitsi ambiri pofuna kuti chiwerengero cha aphunzitsi chizikhala moyenera ndi chiwerengero cha ana mkalasi iliyonse. Boma laonesesa kuti ndondomeko ikhalepo yoti aphunzitsi amenewa alembedwe ntchito msanga kuti apite akaphunzitse m'masukulu. Mawu ake mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya aphunzitsi analikule a Elizabeth Meke wati sukulu yawo tsopano ndiyovomerezeka ndi bungwe la National Council for Higher Education. Ameke ati chitsekulireni sukuluyi mwa ophunzira omwe akhala kumaliza maphunziro chaka chino. Pali ophunzira yemwe wachita bwino kwambiri yemwe sukulu ya ukachenjede ya UNIMA yamulemba ntchito. Zimene zitu ifeyo zikutipatsa mphamvu komanso mwangolomera kuti ndithu ndizotheka kupanga graduate ana with distinctions. Bright Mvalo ndi mphunzitsi yemwe wachita bwino kuposa anzake onse. Ndipanga kuthekera kwanga konse kuti pamene dziko landitumikirira ineyo kuti basa nzofunika kuti ndifike pamene ndafika apa inenso ndichita chimodzimodzi kwa ina onsewo kuti nawonso afike pamene kuthekera kwanga afikitsire. Ndayembekezera kuti ndipanga kuthekera kwanga konse kumene paliponse pamene ndingagwire ntchito kuti ndionetsetse kuti aliyense amene ali ndi kuthekera apange realize potential yake. Mwambo wopereka masatifiketiwo ndi wachisanu chitsekulireni sukuluyi mchaka cha 2017. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Boma la United Kingdom UK lapempha adindo mdziko muno kuti ayese kukhazikitsa njira zatsopano zomwe zingathandize kupewa ngozi komanso kuchenjeza anthu mwachangu pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi makamaka kusefukira kwa madzi. Mmodzi mwa akuluakulu a boma la Britain a Ben Nicholson ndiwo anena izi pamene amayendera madera ena omwe akhudzidwa ndi ngozi yosefukira kwa madzi m'boma la Chikwawa. George Banda akuipatsira nkhani yonse. A Nicholson anatsindika zakufunika kukhala ndi njira zatsopano zothandiza kuchenjeza anthu mwansanga za mavuto ogwa mwadzidzidzi maka kusefukira kwa madzi. Iwo anati ichi nchifukwa chake boma lawo likugwira ntchito limodzi ndi boma la Malawi pa ntchito yodziwitsa anthu nkhani yokhuza za nyengo kudzera mu nthambi yona zakusintha kwa nyengo ya mdziko muno. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la World Food Program WFP kuno ku Malawi aungani Mwandira anatsindika zakufunika kuti anthu ammadera osiyanasiyana mdziko muno azikhala ndi upangiri wa mmene angachitire pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi. Tinagwirana manja ndi boma la UKAID kuzagwira ntchito kuno ku Chikwawa chifukwa chokuti Chikwawa ndi boma limodzi lomwe lakhuzidwa kwambiri ndi ngozi yokugwa mwadzidzidzi. Makamaka mutha kuona kuti mafigazi ngochulukirapo pa kugwirizana ndi ripoti yomwe inatuluka dzana kuti pafupifupi mabanja 69,000 akhudzidwa. Chikwawa yokha ikufikira pafupifupi mabanja 24,000. Ndiye tinaona kuti tigwirane manja ndi anzathu a boma ili la UK kuti tizathandize anzathu amene avutika ndi ngozi imeneyi kuno ku Chikwawa. Mai Mebo Mbendera ndi mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya boma yona za mavuto ogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndipo akufotokoza za mmene boma la Chikwawa lakhuzidwira ndi ngozi ya kusefukira kwa madzi. Mboma lino titaonera kuti pali mabanja 24,800 amene akhuzika ndi ngozi imeneyi. Titabwera ndi aku UKAID plus WFP amene timagwira nawo ntchito kutithandiza kuti tithe kuwafikira anthu awa ndi chithandizo choyambirira ngati anthu amene ali pakampo panopa ngati mukudziwa anthu alibe zakudya so tabwera ndi zakudya ndi zina. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe analandira thandizolo a Rose William anati pakadali pano anthu omwe akhuzidwa ndi ngozi iyi akusowekera zinthu zambiri. Ngozi imeneyi inatikhuza madzi analowa nyumba mwathu ulekeza mchuno kena kunakwanisa kupumusa miyoyo yathu yokha kuthawira ku kampo kuna Micheni School. Tinaluza zinthu zonse zogwiritsira ntchito za nyumba mbale mapoto komanso chimanga chathu chimene tinarusa m'madimba chinatha kuonongeka. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ife timapita m'madimba kumakalima. Thandizo ya nsanga imene tingayifune ndi ufa mbale ndi mapoto pawo utafika mwachangu kuti tikwanise kumadya ndi ana. Boma la UK kudzera mu bungwe la UKAID ndi la WFP akuthandiza dziko lino
pothandiza anthu omwe akhuzidwa ndi mavuto akusowa chakudya komanso kusefukira kwa madzi m'madera ena mdziko muno. George Banda, MBC, Chikwawa. Mamembala a gulu la chikhalidwe cha mlako wa lomwe anali kundata mboma la Tcholo komwe anakonza malo a mpumulo wa bata. Malowa ndi manda ayemwe anayambitsa gululi amenenso anali mtsogoleri wa dziko lino ndi chipani cha Democratic Progressive DPP Malemu Dr. Bingu wa Mutharika. Zambiri mripoti ile. Pogwiritsa ntchito makasu, masache, zotchetchera ndi zikolopa, mamembala a gulu la mlako wa lomwe akugwira ntchito yopala udzu, kutchetcha komanso kukolopa makonde a nyumba ya mpumulo wa bata omwe ndi manda a Malemu Bingu wa Mutharika ndi akazi awo Malemu Ethel Mutharika. Mkulu wa gululi Apayas Abel Mvenya Jr. ati ntchitoyi amayigwira chaka ndi chaka ngati njira imodzi yofuna kulemekeza mzimu yemwe anayambitsa gulu la mlako wa lomwe komanso kuphunzitsa achinyamata zakufunika kolemekeza Malemu Bingu wa Mutharika. Cholinga chachikulu nchonena kuti monga mukudziwa mtundu wa Chiromwe unali mtundu umene unali obisika. Mwina zichitochito zathu, zinthu zimene timakonda, zinthu zimene timakhulupirira, zinthu zimene timadya zinali zobisika. Chifukwa choti mwina tikazitulutsa ku mitundu ina simatha kuzimvetsetsa. Chifukwa chimenecho zidatipangitsa kuti ife lomwe tizikhanga tikukhala moyo obisika. Mpaka nakufikira nthawi imeneno Profesa Bingu wa Mutharika, Malemu athu okondedwa, anaganiza zoyambitsa bungwe la mlako wa lomwe. So bungwe lija lili pamene paja ndi cholinga chonena kuti liyanjanitsa lomwe, tilimbikitsa za chikhalidwe chathu. So sitingamakambeza chikondwerero chomakondwerero kuti ndife lomwe tidadziwika pano osakamba za Profesa Bingu wa Mutharika Vereti amene lero lino chaka ndi chaka timabwera kuzakonza malowa kutoko kusikoyamba akayani. Every year timabwera kuzakonza malo ano kwasamala kudzakhala chifupi ndi Malemu patron wathu komanso amene anayambitsa bungwe lino la mlako wa lomwe. Bingu wa Mutharika anamwalira mwadzidzidzi pa 5 April mchaka cha 2012 pomwe anali mtsogoleri wa dziko la Malawi. Dzina la Malemu Bingu wa Mutharika lizakhala lokumbukirika kwa Malawi ambiri, ngakhalenso ine ndimakumbukira Malemu Bingu wa Mutharika ananena kuti dziko la Malawi silosauka koma ndi maganizidwe athu amene ali osauka. Kotero nzotheka ngati wina aliyense wa ife atalimbikira kulisintha dzikoli kukhala lolemera. Kuchokera kuno ku Ndata ku Tcholo, dzina langa ndine Simeon Boyce. Mtsogoleri wa udindo wa Chikristu wa mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo cha Southern Africa Indian Ocean Division Mbusa Dr. Mundia Luwaili ali mdziko muno pomwe akhale akulandira ndi kuchita maphunziro a udindo wa Chikristu m'madera ena a mchigawo chakumwera komanso chakummawa kwa dziko lino. Ife tikuyembekezera zazikulu chifukwa abusa amene abwerawa ndi abusa amene amayang'anira maiko ochuluka kunoko kumwera kwa Africa. Ndeno ife ndife amwayi kuno ku Malawi monga imodzi mwa nthambi yawo abwera kuno kuti azatilimbikise mbali imene yokhuzana ndi za udindo wa Chikristu osati kumpingo kokha wa Seventh Day Adventist koma tili ndi chikhulupiriro kuti Malawi apindula chifukwa cha maulaliki amene angathe kubwera, amene angathe kuperekedwa ndi maphunziro osiyana-siyana. Chifukwa tikamakamba nkhani ya stewardship, tikukamba nkhani yolimbikisa anthu kuti akhale azochita-chita, anthu akhala amabizinesi, anthu akhala otakataka, anthu azizidalira pa iwo okha amene zimene zikusoweka kwambiri kuno ku Malawi. Munthu asanafikanepo kuti angathe kupereka chopereka kapena angathe kupembeza Yehova Mulungu wakumwamba, munthu amene akuyeneka kuti akhale munthu oziyimira pa yekha. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames lero yagonja ndi Zambia ndi zigoli 9-8 pamapenote pa mpikisano opimana mphamvu wa maiko anayi omwe ukuchitikira mdziko la Botswana. Matimuwa analepherana posagoletsana chigoli chilichonse kuti masewero afike mu ndime ya mapenote.
Wisdom Mpinganjira ndi Ephraim Kondowe ndi omwe anaphonya mapenalty awo kumbali ya Flames. Apa ndiye kuti Malawi idzalimbirana nambala yachitatu ndi timu yomwe igonje pakati pa Botswana ndi Zimbabwe. Maserowa azachitika lachiwiri sabata yamawa. Ndipo matimu a Goshen City, Dedza Dynamos ndi Ekaya akumana mu ndime yotsiriza ya Sapitwa 4 Bonanza pabwalo la Mulanje Park atapambana masero awo mu ndime ya semifinal. Matimuwa afika mu ndimeyi atapambana masero awo kudzera mu mapenate. Amin Musa ali ndi nkhani yonse. Timu ya Ekaya yafika mu ndime yotsirizayi itagonjetsa timu ya Red Lions kudzera mapenate kutsatira kulepherana kwawo mu mphindi zonse za masero posamwetsana chigoli chilichonse. Ekaya inapambana 5-4 kudzera mapenatewo. Nayo timu ya Dedza yafikanso mu ndime yotsirizayi kudzeranso mapenate italepherana ni timu ya Mighty Wanderers posamwetsana chigoli chilichonse ndipo yapambana 4-2 kudzera mapenate. Apa ndiye kuti matimu a Mighty Wanderers ndi Red Lions akumana masewero oyamba la Mulungu polimbirana pa nambala yachitatu, ndipo matimu a Dedza ndi Ekaya akumana akazatha masewero a Wanderers ndi Red Lions iwa. Mpikisano wa Sapitwa 4 amakonza ndi membala wa bungwe la Solomon Chimwemwe Nyirenda, ndipo amapanga izi kutsatira lonjezo lomwe anapanga ndi matimuwa kuti akadzamuvotera kukhala pa udindowu azizathandiza matimu a mu ligi yayikulu kukonzekera chaka chatsopano cha masewero a mpira. Aka ndikachinayi tsopano kuti mpikisanowu uchitike. Masewero onsewa aonetsedwa pakanema wa MBC komanso kulengeza pa wireless ya Radio 2 FM. Amin Musa, MBC Sport, Mulanje. Thupi la yemwe anali wachiwiri kwa mkulu wa Livingstonia University mbusa Associate Professor Timothy Nyasulu alika m'manda ku Ekwendeni Mission mboma la Mzimba. Nduna ya zamtengatenga a Japi Muhango ndomwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino pamwambo. George Mkandawire andi ripoti. Anthu osiyanasiyana ndomwe aperekeza Associate Professor Timothy Nyasulu pamwambo omwe unachitika pa Ekwendeni Mission mboma la Mzimba. Usanayambe mwambowu, abusa a mpingo wa CCP, nduna ya zamtengatenga a Japi Muhango omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino ndi ena anakaona nkhope ya abusa a Nyasulu mu tchalichi cha pa Ekwendeni Mission. Mawu awo ambiri omwe analankhula pamwambowu anati malemu mbusa Nyasulu anakhudza miyoyo ya anthu ambiri pa utumiki, kudzipereka kwawo komanso kudalirika mwazina. Yemwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Muthalika, nduna zamtengatenga Japi Muhango anati mtsogoleri wa dziko linoyu ndi okhudzidwa kwambiri ndi imfayi. Amuhango anati abusa a Nyasulu omwenso anali wapampando wa board ya Tobacco Commission anali bwezi lenileni la Professor Arthur Peter Muthalika komanso dziko la Malawi. Amuhango anati mtsogoleri wa dziko lino wapepesa banja la Nyasulu ndi 5 million kwacha. President ndi Anyasulu anali pa ubwezi wa ukulu kwambiri. Anali ngati mmodzi wa azilangizi wawo. Chifukwa chake mukumbuka inu kuti myezi itatu yapitayi president anasankha kuti akhale wamkulu woyang'anira kampani ya Tobacco Commission mdziko muno. Kusonyeza anali nawo chikumbutso chikulu kwambiri kuti awathandizire potumika dziko lino. Mwatsoka ndimene amwalira mwadzidzidzi. Lachisanu lomwe anafuna talankhulani fucho bwana anali zochitika zina anakuza talankhulani pachiwiri. Lachilo muno ndimene iwo achoka mdziko muno. Ndikutandula kwambiri kuti mzawo umene makuza naye wachoka mdziko muno asanalankhulani zimene anafuna kuti awuzane. Ndipo wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino Wakhumbo Kachale apempha mgwirizano pakati pa ndale achipembedzo, mafumu ndi ena potukula chigawo cha kumpoto. Ndipo mwana wa abusa Nyasulu Brian wati adzawakumbukira abambo ake kamba ka zinthu zitatu zomwe ankalimbikitsa monga mtendere, chilungamo, kuthandiza ena mwa zina zambiri. Naye munthu wachikondi kwambiri, amakonda wina aliyense, amathandizanso kwambiri. Samaonera mtundu wa anthu koma amata kuthandiza pamene pafunika kuthandiza. Ena omwe anali nawo pamwambowu ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana, Wakhumbo Kachale omwe ndi wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino, nduna za chilungamo wa Charles Muhango, achipembedzo, mafumu ndi akuluakulu ena aboma. Pomwe nthawi imati 18 minutes past 2 ndi pomwe bokosi la malemu mbusa Nyasulu
limalowa m'manda. Iwo anabadwa pa 9 June 1962 ndipo amwalira pa 24 March ali ndi zaka 64, asiya mkazi ndi ana anayi. George Nkandawire, MBC Mzimba. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Ndi zimenezo za nkhani madzulo za lero pa 28 March 2026. Khalani pomwepo pamene tikhale ndikupasirani mapulogalamu otsatira.